Oh guys, kain tayo. Nabil, kain Makulit na daw. bata. Hello ka, hello. Hello, kama. Hello, ganyan ka. Kain tayo, kain. Mm. Ang ulam mo. Itlog yung ulam. Sarap yung ulam. Kain ka na, Mabi. Makulit na bata, oh. Nam, nam, nam. Kain na kain kuya. Baka na pa kayo mas malaw. Mm. Sabi? Tayo, makulit. Ayun no? Kain. Mm. Pupunan na kayo sa malan na. Kain tayo. Ay, Egg daw, egg. Kain na, kuya. Almusal, almusal po to, almusal. Mamaya pa yung lunch at 2. Tawa siya, oh. brunch na brunch. Brunch. Ay, burger ulit. Yan yun. Barbecue yan? Mm-mm. Sabi na? Mm-mm. Burger. Tignan mo si kuya pa. Kain. Kuya. Ayaw na No. niya yan kuya. Tabi mo dyan, tabi mo. No. Hindi naman pinaglamin yan, balbal. Ah. Ito, egg. Ah, sarap. Wow. Wow. Takaw na eh. Ow. Kanin. Kain daw.